Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramnokjari ngasi amuk laubirasi Tingkhanggi Leirang marfu taruk suba tangka ahenbadu sauna khanglaw lawrai Ansu do khangprek khangi masa khangdalaw thoki Ima ahenbadu hana leirambadudagi hena changsilaklaga khonjeldu kanna asauba magaloina hairai Nangi mabung machagi leinari fibam sidi aidi pamdi Nangi adugumana tawdudi ai leifam khangde Ansu sumamitu ishilaga adudi karama mawngdano dadana leiba pamlise hana gumna loinase nangna ai uraga thai-thaiduna chatpada madu tawganu Ansu ai ada leifam chafam khangdri Ansu su tablapna sumkhumlai dadana leifam chafam khangdragadi ai hostel da laikhrage nang henba ani dugi lairiba phibam du mina uradi lana khankrani khanbagi leisemana khangkau korakpani ahenbaga Ansuga du khangpre khangi ahenbadu mamaidu sat leithorai Leisembadu ani dugi mataududa nokningbana di loirabani adubu nokningbadu fazillaga kemta khangdaba saraga Karinomi nangnan sudu tawiridubo Ahenbadu Ansugi makutu fat thadoklaga mamaidu onthorai masado pakhatna telet tawraga lam henbagi athiba mamaisida kinna thingi tawni tayai Ansudi leisema mamangdi kaibana lore peri peri mamaidu nontharaga lei leisembadu ahenbada nokmi yenglaga kinna thinni nang aina hojik nang oina amungne nakokta thugaibirani Ansu chocho angawbisigi manaruno lohongbole horabani mi laknarani Ansudu mapidu fatfatai thoklaga leisembada fok yenglamdana tafing chenthokre ahenbadu Ansudu yenglaga miotbi saktibi Jinbalda di haizaba ngamdi thamoida tablap solibani leisembadu ahenbada mamittu suglap tawraga yengladuna Huranba hodong maithakpa apang budu Ahenbadu khangprek khangi leisembadu ansilaklaga kaino tayai aingodaro tayai ni haidubo Nangonda natradi kanadano Chathoda ai huran magaina luhongbole hodore haib natro ai somda ngawfam lomna chalehe Asi hairaga ahenbadu leisembana makha taraktingai leithoknaba honai mamaidu fat leithoklaga chatpa hawi Leisembadu yam thuna ahenbagi makutta ta pharaga Law nang jenman kanaroi nathamoido nanthudringaida neyama changa pibigi adu natragadi handang muka nanthuradi nang haugatpa ngamlaroi nang nanthuba harise aikoi su dum yauribani Leisembagi wadu tabada ahenbadu ingangai leisemana ahenbabu chingsilaga phamungduna makhong yantharaga gyantana famhalli aduga masna kanduda famtharaktuna khonjeldu talapna gyantana hairai Karino nakhoi ani hauj tawrido Ahenbadu khangsinadaba saraga kaino tayai sakmacha khangsinadaba saranu nagun khangjari kari kamaina tawbano fazana hayuse tayari sing hairo Tayai karino mamai makok samnadaba wangak tangang lisibo ngasi ko aina sawningtana yumhan ki tokini Hai thingel khongda tainaba ngamdraga nasi khongda taina biranu nakhoi ani na sanaba warido ai hobadagi tahowi matau karamna asigi stage yorakibano amukta hairo Leisembadu hobadagi tahawba natte ahenbaga Ansuga leiramliba mawngduda chungnabagi asingma khangdoknabagi hairibani Ahenbadu leisembada tingak yenglai fana koinadrabasu mayamba oibanina lainariba phibamduda waridu hek sadokpa ngamde leisembasu amuka sahairai Henba ikairunu sine yambadabu natanto hotpa angka fol tadradine mi amatagi kokna yaroi mayamga tanaraga holaga angka fol tadawni kari kamdobano sasarairo Ibo ngayak leradi ranbir oktabda muglani Ahenbadu ikaibiga tawi makok du nontharaga makut ani du suru noraduna tablapna hairai Warise yam sangkre tayai Leisembadu makutu tingthoklaga Sangtrung sangna lidrasu chokal kalagali rose ai songang mukna tabanina gyan kitang ditani Ahenbadu sorama sangna hondoklaga yam nungaitana hairai Tayai Angel do aina yamna nusi Mahakna taibangse thadokduna chatkrabada chaina khangduna leiriba ise nungsiba haiba lambisida amuk khana khongdararoi idom punsi lelage chapyungna khalli ahenmana kapli hairakpaduda leisembasu nungaitana henba ahenbasu makha tarai
Tayai, adubu thokliba thawdokse aisu gyan tadi. Ansuna ingonda asigumba wakhal khalamgani haibasu nohmata khaludi. Aidi changumda khanbani. Numitto ai tasengna manga chap manakibani. Ahenbana wari pumba amata chithadana leisembada lirami. Wari du tabada leisembadu haifam khangde mamaidu nontharaga tumina laikre. Ahenbasu makutuna mamaiduda mathasana amuktang naladuna tablapna hairae. Asini tayai. Hekpok minaba ichal makni khalaga nungshina thamlibi mahakna asigumba wakalse khalaga lerambaduda aishu pungangai. Asawbani heman kidana khut thakre. Aduga akanba wakra so haikre. Adugi matungdagidi ansuri kamdoraba. Numitudagi ansudo ikai khrabra khangde uge fangkidre. Hana phagi jugai tawnaraga lerambadusu tawkidre. Ai urasu thai thaiduna chatle. Aina wa hainaba tanja amata pidi. Mana kalise karino tayai. Adudagi su sawningdana matang charingaisida haihoragena haibani. Mana sumaina tawbase ai yam nungaitreba. Leisembadu ahenbada fat yenglaga. Sia hero ni ne. Sum loinaramlaga khanglap lapthoknakibase aisu nungaite tayai. Hanagumna loinasi hairubabu angang ni kaina masakfa uge fangdana laikribida. Mabung amaga machin amaga. Makha tarakte henbadu leisembadu tapoklai. Hoini adubudi ista hawini. Ipa ipuna hairamba wadu chumkhreda. Thazadaba komda nga lei hainabadu. Chumiko yam chumi haisni. Thazadaba komda nga leirami. Ansuna dumna khalamgani haiba ai hauzik phawba thazade. Pharini ansuna nang nungsiramle hauzik nangna khaliba nangna pamlibsna karino. Hauzik aina pamlibsite hanagumna harau harau leminaba. Oh, adu nangi wakaldari ansuse karamba mawngda khalaga leminaba pamino. Ahenbasu wakal ikan khandana satkumlai. Pokminaba ichangumna leminaba pami. Hei kok chakpa. Leisembadu ahenbagi makoktuda kinna khangin illaga hairakpani. Ahenbadu machindu sugatlaga leisembada yenglai karino haibagumna. Noina marasidugi macharo ansubu nangna ichangum sum hairaga haridubo. Nangne phagi yoina khangano. Tawnu nungsibase yam lubani. Henba tayai wa haigi munna taw. Nangna so ansubu nungsi ai khangi. Nangna haidoktabagini thamoidadi mami taba horabani. Ahenbadu leisembada yenglai leisembadu makha tarai. Aikhoi miyoibana taibang pansida leiribase taibangi sintha mapung phana yaunabagidamaktani. Angelga nanga kainabada nang yam wadro. Ahenbadu tablapna khumlai. Wai punsisina leiriba makhaidi wahakigani tayai. Magi mamidi aigi thamoisida lengdana laikigani kokpa ngamlaroi. Leisembadu makhuto masawa tawraduna. Toto aduni nangna mabu nungsibagi chaina khanglibado adugumna ansusu nangna mabu miraibiba mikuptuda kayam wana khanglamgani. Nupi haisidi ikai thigankraba mana ikairamgadaba kaplamgadaba meyamdo nang khangdriba karigino henba. Nangna hipa sadana mi lotna nungsijabdu khangdoklaga angangduna nangna mu phubirido karigino haibnida. Nangidi Angelna nangbu thadoktuna chatkiba matamda themjinbinaba aikhoi miyam leiridana magidi mathantani kanada stakthokta nangi akanba wahaisingduna thamoida omduna chaklamgadoribani. Aduk kanba michakdo khangnabagidamaktani ngasi ansuna nang ubada thaiduna chatlibado nanga onsinaba pamdribado. Apang nathamoidu senguni ansudu khudakta nangi nama pansingini. Ahenbadu leisembada tingak yenglai leisembasu hande makha tarai. Haujikti nangsu Angelgi wakal kaukthokro magi wakal khalaga nang hena wanabani. Adugi saru nangbu nungsibagidamag haubadagi kathoklaga lakliba ansubu nangi thamoiduda changjafam pibiyu mabu inthokpigano. Nangsu ansubu nungsidaba nate nangi thamoidu waribada sauribada ansubu nungsi phongdokpa mikupta pumnamak mangkhidoribani. Nang ansuda nungsi hayu nasada kayam yangi yengu. Tayai ai ngamloida aduga ai yumsu pange khandre. Hera henba oibe yaroidaba wa ngangano wa makhayam tanarisi aina harisini ngasi ma hekta phongdokro. Handakti ahenbadu leisembagi paukhum pirakhidre mamaidu luktharaga tumina laikre. Ashumna numit kharanidi haukre leisembana ahenbabu uba khudingi themi ahenbasu wakhaldu khanba haurai. Adubu ansudi luhongba numittudagi uge fangkhidre. Ahenbasu ansuhegi yumda chatli adubu ansudu sungthok tholakte. Chawbasu laibaduda hanglubasu ngamde masadu tawfam khangda yumda halai.
Punsibasu masa kali ngasidi hospital dagi discharge tawduna yumda halai chawba hoisu Bangalore nungthil changgadabani aduga ahen bana hayeng Ranbir gi chakauba yauraga hanjit chetkadabani punsiba halakpaduda imungda punglang langi punsibadu phamungduda nga tharaga famladuna laizana phamung machiduda famlaga chak imbiri punsibasu chaktu chana chana handaki dasasidi ekhoita natamali nangna recording tawkiba film dagi heroine do accident tawi haibra karino adugi film do makha tana namba yadre hairine oh kayam dina sokpa jano nungaitene asoga pangi thabak se tasengna handak matangsida pungpen hekpeli khara thina suena haigum tawbani tamolo yana hangsit ki sei ma hairapani aina nang haksangam dra haidokibani haidokimna fareda dada phibam sida migi mamangda sikaije ajuda sunatana isada suyamna wari sidaidi matam khara isai tamba chatlarage dada ai oza hoidu salaga phajana hairurage thakradi amuk pathaki batarine hoida ichaga leiraga gyantana tawba haiduni inama ansudu thongjin mayadagi kaurakpani punsibaga laijaga suyinglai ansudu Bangalore dagi thorakiba numittudagi ngasi laklibasini laijadu nokmi heima ansu lao changlo yam thajadana chatlamdai sta futka faujilaine phamula wasta ansudu changsilaktuna punsibagi phamungduda makhong yan thaduna famlaga chatlamdai sida tachogai namaga unaramgena laini punsibasu ansuda yenglaga laknarai ichana mabunga manamaga ningbasidi hospital da numit 10 muk leibadu nongta lakpiba natine punsibana fagi tawraklibadu chumi numit kharani leibadu ahenbaga unani khanbada nongmata hospital da chatkidabani adubu ansudu ikai khangdagi nokshinari chumeda cha ai magi mapamda leirubani ngarang numidang baba hoina lawba lakpani nungsibagi wadi ibungai namaga se yam nungsigrajani ne adoina ma angangdu hek unare tabada ai hana thoroktoini aingona pau thuna pirauko angang unadringai dongdong tawbra khangpontri nangbudi ansudi ngangakna kanagi dongdong nei nama laijadu fukhawgalaga phagi tawbanida ansu nang ta chogi chakse amta loisilamuse ai hidak chanaba ising kita lawruge inama ai wina lawrage yaro ai lawruge ngakfamlamo asti hairaga laijadu fukhawgalaga chatkre ansusu phamung machiduda famtharaga tacho chakin birakese ilo aduna toklage tacho kaigino kharaga chakhu chaningri oklabani nanamana nang ilamu haibaduda nangna inbada chadradi nungaitena tawbani kana khangni sumaina loinarise nayum palaga phangdabasu ansudi kaina taningde ko tacho aikhoi yum panbagi wakhalga leijadi pansu palaroi chaktum chasise punsibadu nokmi hoida chakse isana sum chaba ngamlabani noina namasinaba yadrini ses yadeko seba yam phaiko noina namasidi atangbanensu asida bag amuba malerisida hidak yauribani amta lokthoro ansusu chak hapliba plate tu makhada thamlaga punsibana hariba bag tu chain hangdoklaga hidak tu lokthokpa laknari punsiba sonsude yenglaga nang da Ranbir gi chako busiloraga chatladi phadoni Ranbir do yam nungai hodrabani ansusu polthin du puraktuna phamung machiduda famlaga chakobada numit mangani daraga ko boiramdadi fadoni dacho college suti lore kaba honakre aduini babasu thabak yambaduda hoi adubudi chumba moigi du misi be yawbugini numit khara chontharini aduna tradi mangani da kogadabani ngangnari ngai talaktuda henbasu ising glass ama pairaga tafing chensile dacho guli janabi ising sile ahenbadu laizana tharaklibani ansudu famlaga leirambaduda wa makha taba ngamde chaplepi ahenba changlakpaduda ansudu masadu ipa pakatna famlambadu fukhawgalaga dacho ai makhada kumlagi ahenbadu ansuda khangyengi ngai khodi hainingbani punsibagi mamangda haibadi ngamjada chinbaldu khakpali punsibasu anidugi mawongduda hai ngai khonsu ansudu chaplepi masadu papa khana kai haigeda cho nangna hen bi changlakpaga hotana cheli du karigino
ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯍꯪꯒꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯁꯠꯀꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯪꯗꯦ ꯗꯥꯆꯧ, ꯑꯥꯗꯁꯨꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ, ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯇꯩꯗꯧꯅ ꯑꯩ ꯎꯕꯒ ꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯗꯥꯆꯧ, ꯑꯩ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯟꯁꯨꯗꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯝꯗꯅ ꯇꯐꯤꯡ ꯇꯐꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ꯫ ꯍꯦꯟꯕ, ꯗꯥꯆꯧ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯍꯦꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯆꯟꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯟꯁꯨꯁꯦ, ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯗꯥꯆꯧ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯟꯁꯨꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯔ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯟꯁꯨꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯞꯂꯞ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯗꯗꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯑꯟꯁꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯟꯁꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯠ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯟꯁꯨꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ, ꯗꯗꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ? ꯃꯆꯧ ꯍꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅ ꯈꯟꯗꯣꯔꯤꯒꯦ? ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯊꯧꯋꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯈꯟꯅꯤꯡꯕ ꯈꯟꯁꯅꯨ, ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯟꯁꯨ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ, ꯑꯩ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯟꯁꯨꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ, ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯑꯟꯁꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯟꯁꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ パイꯔꯒ, ꯑꯟꯁꯨ, ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯅꯨ, ꯑꯩ ꯅꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯟꯁꯨꯗꯨ ꯍꯤ ꯍꯤ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯡꯏ, ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯡꯗꯣꯏꯅꯣ ꯗꯗꯥ? ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ, ꯑꯩ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ꯫